Grabe, puruti mga idolo. Isdang tigi. Dali kayo sa bira-bira na pukot. Ito. Grabe, puruti. Puruti. Di lagi nagpuyo. Di madali sa among gidrag kong paksi numero 10 pa. Puruti. Sa isang tigi. Itong lambat. Numero 14 kali ini. Ta. Takay ano na? Sugod man sila. Tunga na sa balde. Alok sopa de. Warang dila pero may tin.